Berta kipia tong pan nili curo lo nang litum dake bang pot pinining duk pen kaning je kang tung kaning je nang ji alam kaning je nang kok kela son lo idum social media long antar klang det lo koman ni akar BP lapen koman ni akece drugs po bostu ane alek je thon lingsi ilingsi kahe no kam ke claim lata akar BP ta lata apenan gitu asomar janjaya ba plang da plang chen lata ke plang plate da li apenan ba ta arlenge the karbiatu malidar api so fansi son ke claim po bang ke la ke alang li phan le anong ka pijunok ka pe rem chot kalira la ke karpia ke fansi ka pe rem lo la ke karpia ke fansi athema la son ka che piklang ang pen ke claim che patu joy pen ke claim ko son da la le son no le che piklang ang pen si ke claim tu ko alam ne tu chini lo la posi la bangso akahe no pot ke ni tu condemn le karbia rat pen ke la pen inglong rat la pen kilonjia okhomia tu la pen adivasi tu mana tu pen ke ni litum condemn le ni litum condemn lo la athema therak memi ingring memi alam la puson karbiang long non hut kam ong la sinili tu demonstration arni sihata ke do ilo dak dipu la pen lai hui pen job ham phangang bom tribe community atumang bom riot ka pe doji apansi komat ni atum claim bom nilitum jong dak intum athema RSS atum a instruction along number 8 along number ner kep along hada ke tok do schedule tribe atum schedule caste atum lapen OBC arlo so to pan prostitute pape claimber nangi prostitution pape claimber ni a ok pachi jorver nai hada ke tok do lasi labangso RSS bongo senato claim bom drugs aje thoklong i lingsi ke claim la ke itu matha me alam kini nai ko PC la son ke bima la sini tu APHLC pen ucot kalilo karbia rat ang bom penta la pen inglong arat ke doan atumang bom penta la pen ke Kilonjia okhomia la pen adivasi atumang bom penta ni tu labangso a incident labangso ka heno ke claim ke tu condemn le son pa che plang long nang ne aku karju thulong inopik police tumta FIR pinang ni pusigi pu police tum FIR pipe pinta action ke enangya to manglo FIR panchong hong akam vel police tum lage non ke FIR ta pinang ne do clip nangi pusi pu la pen aja ka dong da pudun thu pu do clip anak pusi pu do clip lo te lage ili tum birudhe ke claim amone tu ke lage claim joy claim bomb lage itum do clip ke kuski unthura iki unthuma mune ka pithi ke henote ma seta bang ningkan ke thom phlia phrang naga tum ke
di masa mat pithi lot khang yang di mapur masih pithi lot khang yang body mesen pule itu mi pudam kali lo hala seta bang la son si claim that lo itu bang do clip na ibu si putu la bang terak me mi alam la ke itu ki lu pusi la se mikir opora pu bang ibu ilong lo an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi yok seta ki pinangia tum a grip party atu pivek nahi karbi atu man ke a grip party lo lage in longer rat atu man ke a grip party lo khilon jao khomia karbi la pen adivasi atu man ke la ke a grip party lo adivasi atu ta tribe lo ke di ala tum an ta a grip party lo ili tum an ta la ke FIR pitamel ako FIR aphan police tum chong hong nang nelo lagi DC ta chong hong nang nelu lagi nili ta DC ke claim hunta ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinak po bang ke lasi non ni tum condemn lo pen la son pen ke la ke do clip nang ne chipi yang nang po pan le tum pudam kali seta la bang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atung bong khilonjia okhomia adivasi atung bong son pape dulong nang ne Karbiang Long, West Karbiang Long, pen di Mahasau ta, pen North East ning hok seta, la sono pangai pape dolong nang ni, kusi ni lidum APHLC pen ke kaning jela. La pen ning oyalam, la son gotono nang e bat maret ke non BJP atum ke dohu. BJP atum paperi po, her po, anke akahin no akam ta pape klemare. Aja atum pan robor bagan arlo guest house long polsi ke theng ke chok ahem hang pon det po ke theng ke chok ki tur ki tong lo pon ta pi government a quarter long ame thang ahem ta kali lata government a quarter long si ke theng ke chok kam da claim pun ni tum ar long lo ar leng ke theng ka che krong tu la ke ako la bill ki pipe dormaha ki pipe la pen job card apoisa ration card anda ki pipe cherso pichot titi an ke la ke kapit dukra arlo sotum kapache jorware dia fansi la ke claim la ke BJP tum se claim la pen la so ke chenge itum BJP pole congress upeta cheng bom la so kam aprang hota son je plan forest arlo reserve forest arlo guest house kimpo hadak si akahin no akam ke claim po alam ta arjulong itu lason heno pik lo non pen kalilo la ke cheng la pen non bange aboy do tum chok lo rak me muchok lo nang litum kado ita la arjulong la pen tek long lo te la ke rak me khang yang em mahang bir thi ang bong em mahang chik klang hai hi son ke in pun king set pen klang dun hai he dati son yong si do clip lo pulang pe naga arona ting pen bisar vek nangi la pen la ke claim vek atom phan la ke soda hasti pi vek nai lan sinetum APHLC pen ke ningjel intalang la soluso phan ke chenek ke hello chelang rem do pinum tidi sa easy pakta so takkan sai pipon de ke sulen pilo ni la hello arlo so dom han chenek piklo pithi olo arni siat rinarong pipi apan ka pithi ta lata ningje nangkok lo rat tu ni sini ne de po jo ningi de la okang dukalong si heng pipen ki chut lo anda vi non dakchot kali aprang ha inglong na tuta vi lo son ha kandulia na tuta vi lo son do along ka prek son si ande itum women atum itum ang ingjermar atum a society ta do alang itum ta thur pak nangi pusing itum joningri la pen government atum DC la pen SP atum da la pen Assam government Himanto Biswa Sarma amethang thur si labang so la son akaheno ke ongvaret Karbiang Long West Karbiang Long Dimhasau bete la hiwa kaheno ke ongvaret ke kapang ton nangi ke bon nangi apan alang litum action and back nai ke en nangi aron tado lolong tado ning hok ta lage ke
Allah ve pilsitan lagi claim melo lagi. So na kahit nun nang ni puga pidulong nang ni puga. La sinitum demand lo governmentum action and pemene. Da governmentum action and pomat aku arong damat ha ajo munit pansam dam thor bu karbara bang hai da claim nang ni arni sihat claim bu sipu. Darabasa lo. Baji sia por se ajo dam si bang hem munit tum pan pondet pun anda long lelang bodi no anta. Munir bang awan lo itu pilo aju ke dam nang po kam gitu kere son secret killing karbar midnight labusan knocking po hala suhud aprang da dulu ulfa tu man tapi kenep ji po non elite ni ulfa son da kali dake lapen la arlo gitu tum cere nai arlo gitu tum non ningjeri pu ge pupia porlo alang litum han kokrai lo gadi paningje hai he nilitum kaita pu olo lo teng bensi kokrai non arlo gitu kace krong tu ciri nangi nang litum apiso asopia to man asopo to man son viji meni anya nang litum ta do clip nang koki meni lagi ki vera kam lo erak me me kam lo la si arlo ta do kam vi ni tu ni sini daga bensi tum che dan ni che song ni election hot si che song ni la so kam ke lagi demokrasi pinak lagi dake gonotontro dek lagi gonotontro ting beni demokrasi ting bensi election along si lagi claim ni Karbiang lang arlo sudah kumon na pe crime lang pan pomos si no sila BJP सरकार तुम बचोरी के चौक चे अजोनी मा मते law and order administrative तुम के चारी lagi ni tu ke sini ke lagi BJP tu ke chok che pot lagi BJP tu ke take lo pusi si kintu la si pulaga SPDC ta ne room sidu pulaga DT ande SPDC alang li room sidu pulaga tende alang li itu masih em si chok che lo SPDC tu man pilo pa pe claim long le de alang li tu si khang dun tip ti gen te la hilo ke chok che lo la ke BJP tu si ke chok che lo ke chok che puta lata ke chok che claim ji pu si ke claim long nong atu bang la bang